Haratunganijwe ibikorwa bijanye n'ukwirimbura hashimikiwe ku kungene ingingo zifatwa n'abashikiranganje mu bijanye n'isoko rusangi ry'umuryango wa Afurika y'ubuseruko hamwe n'ikoreshwa ry'umuhora wo kurimbura mu mugambi w'isoko rusangi mu muryango wa Afurika y'ubuseruko EMS Central, gushira amakuru ku muhora EMS Central. Uwo muhora ukaba ufasha mu kwegeranya ivyaranguwe mu bijanye n'ishigwa mu ngiro ry'ingingo ziba zapfunditswe mu manama ahuza abashikiranganji bo mu karere ka Afurika y'ubuseruko n'izindi ngingo nkuru nkuru ziba zafashwe mu yandi manama yo ku rwego rw'akarere, gukurikiranira hafi ishirwa mu ngiro ry'ingingo n'intumbero ziba zafatiwe, zikongera zigatangirwa intumbero mu nama zihuza abashikiranganji, co kimwe n'ayandi manama yose atunganywa ku rwego rw'akarere k'umuryango wa Afurika y'ubuseruko, no gushira mu ngiro imigabo n'imigambi yo mu karere no mu bihugu, hamwe no gutunganya ku rugero rumwe ibijanye n'intwaro, gukurikiranira no gusuzuma ishirwa mu ngiro ry'ingingo zafashwe ku rwego rw'umuryango wa Afurika y'ubuseruko hamwe n'izatunganijwe ku rwego rw'ibihugu, harimwo no gushira ku rugero rumwe amategeko n'amabwirizwa y'ibihugu hamwe n'ay'umuryango wa Afurika y'ubuseruko, gukurikirana ingene ibanki ya Repubulika y'u Burundi n'ubushikiranganji bujejwe ikigega ca leta, mu ntumbero yo kurabira hamwe intambwe ubwo bushikiranganji buteye ko mwishirwa mu ngiro ry'ingingo ya 24 zafashwe, harimo n'imigambi ibiri yo ku rwego rw'akarere, nayo ikaba ari iyi ikurikira: gusaba ko Banki Nkuru y'igihugu c'u Burundi yemererwa kuba imwe mu zindi zigize ibanki ijejwe iterambere ry'umuryango wa Afurika y'ubuseruko EADB, kandi hamwe n'ishigwa mu Burundi ry'ikigo kijejwe ikoreshwa ry'ifaranga rimwe mu muryango ugize ibihugu bya Afurika y'ubuseruko. Hariho kwishura ibirarane vyoba bisigaye ku ntererano Burundi co kimwe n'ibindi bihugu busanzwe butanga muri uwo muryango mu mwaka w'2020 gushika mu mwaka w'2021. Ibindi bikorwa twagerageje kurangura muri ico gisata, hariho gukurikiranira hafi mu bushikiranganji bujejwe ibikorwa vya leta hamwe n'ubwo kumenyesha amakuru ku bijanye n'intambuko Uburundi buteye ko mwishirwa mu ngiro ry'ingingo zafunditswe. Izo ngingo nazo zikaba ari izi zikurikira: kwemeza no gushira mu ngiro amasezerano ajanye no gukoresha ubuhinga ngurukanabumenyi no guhanahana amakuru mu muryango w'akarere ka Afurika y'ubuseruko. Hariho gukurikirana mu bushikiranganji butandukanye ibijanye n'ibikorwa bariko barakora, na cane cane ibijanye no gucungera umutekano muri kano karere ka Afurika y'ubuseruko, eka mbere n'ibijanye n'umunsi wahariwe igisirikare c'u Burundi, ari navyo twita Journée dédiée à l'armée.